Croeso i Golwg ar y Bai, eich synopsis wythnosol o Hynt a Helyntion, Senedd Cenedlaethol Cymru. Byddwn ni'n edrych ar cwestiynau'r prif weinidog, yn holi ambell i aelod cynulliad ac yn gweld yn gyffredinol beth sy'n digwydd yma o wythnos i wythnos. Wel, cwestiynau i'r prif weinidog. Ond oedd y prif weinidog ddim ar gael. A Jane Hutton yn cymryd. Roedd Carwyn Jones wedi crosi'r môr i fynd i'r Unol Daleithiau. Ddim i weld arlywydd Trump, ond i werthu Cymru i'r byd busnes yn yr Unol Daleithiau. A'r cwestiwn cyntaf oedd gen Andrew R.T. Davies, a ddoedd o'n gofyn am cwestiynu y tragedi ddigwyddodd i ferch bach a ddaru'r meddyg teulu gwrthod i gweld ti. Ond yr ateb gan Jane Hutt, wel, ydy hynny ddim yn cyfrifoldeb i'r Llywodraeth. A'r GMC sydd yn gyfrifol am hynny. So, oedd yna'n llawer o newid o'r Llywodraeth ar hynny o beth. Wedyn, nidio i fyny i cwestiwn meddygol arall gan arweinydd Plaid Cymru, sef Leanne Wood. A beth oedd hi isio oedd i adael bobl ddoedd mewn sefyllfa o salwch i fedru ddefnyddio cannabis meddygol. Ddim llawer o ateb gan Jane Hutt ar hynny o beth chwaith. Di hynny ddim i fyny ni ffynnu i'r Llywodraeth yn San Steffan. A'r cwestiwn dwytha gan arweinydd UKIP, sef Niamh Hamilton, ac oedd o'n gofyn am y cwestiynau yn beth oedd digwydd yn Llan Generch. Ateb Jane Hutt, diw'n byd i wneud â ni, Llywodraeth leol. A dyna pam mae Jane Hutt yna, mae'n ddwylo saff, o ddim llawer o oleuni. Un mater cefais i gyfle i holi gweinidog yn ei gylch oedd sut i ymgysylltu yn well efo'r diaspora Cymreig. Mae yna Gymru a phobl sy'n â chysylltiadau efo Cymru yn byw ledled y byd. A dyna'n gwybod wythnos yma, wythnos Gwyl Ddewi, bod yna weinidogion yn teithio'r byd yn siarad efo hwn a'r llall ag arall. Ond dwi'n credu bod angen strategaeth glir ar sut i wneud yn fawr o'r cysylltiadau rhyngwladol yma. Da ni'n gwybod enghraifft bod Iwerddon yn arbennig o dda am wneud hyn. Mae'r Alban yn dda am wneud hyn. Dwi ddim yn credu bod ganddo ni strategaeth yn ei lle. A fel cadeirydd y grŵp trawsbleidiol Cymru rhyngwladol, da ni fel grŵp yn gweithio ar draws y pleidiau yn benderfynol wthio'r Llywodraeth i ennill tir yn fan hyn, achos dwi'n meddwl all Cymru elwa. Chefais i ddim ateb mewn gwirionedd. Wel, yr wythnos yma yn y Senedd mae Plaid Cymru ymhlith peth eraill wedi cael y cyfle i gael dadl awr o hyd ar ddydd Gwyl Dewi a'r destun o'n dewis ni. A'r hyn benderfynon ni i wneud, a fi'n arwain y ddadl hwn oedd edrych yn ôl ar yn hanes ni, fel cenedl, yn llwyddiannau ni a heriau sydd wedi codi yn y gorffennol, asesu lle dyn ni arni heddiw fel cenedl, a trio gweld pa wersi gallwn ni dysgu ar gyfer y dyfodol. Tri maes sonio ni'n benodol amdano fod yr economi, iechyd ag addysg, rywsyd mae'n rhaid i ni gael y Llywodraeth i osod y bar yn uwch, i fod yn fwy uchelgeisiol, a pha well cyfle nag ar ddydd Gwyl Ddewi i wthio am hynny. Ond wrth gwrs mae hwn yn gyfnod anodd yn wleidyddol i Gymru yn sgil y referendwm yn ddiweddar. Dwi'n meddwl y gallwn ni fod yn falch iawn ac yn trafod hynny yn y gynhadledd o'r rôl mae Plaid Cymru wedi ei chwarae yn gwthio ac yn tynnu Llywodraeth Cymru tuag atan ni ar yr angen i chwilio am sicrwydd i Gymru ar nifer o feysydd mewn perthynas a beth sy'n mynd i fod yn digwydd i ni ag Ewrop yn y dyfodol. Mi fydd hynny yn thema amlwg heb os yn y gynhadledd yma. Felly dyna hanes y Senedd yr wythnos hon, gyda'r cynulliad yn dathlu dydd Gwyl Dewi. Ymunwch i ni yr wythnos nesaf. Hwyl! Send me
sing.